अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना इगोकनोना खुरुमजरी ngasiso nungairaba wari ama miyamgi damakta puduna lakchari wari asigi mamingna Mou Yumgaibi wari asibu ibirakpina Omita Sapam hausi wari asi hausaraklage mayam punna taminarasi sahardagi khara haithaba khungang amada lata kaubi yamna lairarabi lukhrabi ama leirami maaki machanupi amaga nupa amaga su leirami lata Kaitel potpham amada mana masing yonduna masasing adubu wana mahi masing tamhalami hojikti latagi machanupa ahali bohalso mahi masing tambaloireduna yumda mamagi mating pangboina angang sing mahi masing takpi tambirami nomagi numitni latana ibema ho ibema nang butabro mama ne kauribadu tareduna machanupi ibesa su thoraklami Ima, kay haike. Oreli mana kay tel sabada puna na ba, poche kita tiyo kike. Nang bo, chaka thong la bro. Thong driye ima. Chak to, ngasidi karanga na thong do. Ima shukuiroy, nane chawbi hoy dani. Nabung shu, angang lari tak pusat kibado, halak paga chak lami hadana hairarani. Ima na hangam he ambani, adu hekta thong jiloy chashidi. Oh ima. Pare, ima chalu kike ko. Chatkriba mamabu yengduna ibecha nungaitana haihowi. Ikoi mase, masa ikoi gi hotnabada ngakta pothaba phangdreko. Karamba matamda mabu nungaina thamgani. Asumna wakal khaladuna ibecha imungda changkri. Somda lambidani ibohan gi mamanaba thoibado ibohan ga lambida thengnarami. Thoibana ita karaida chaluribano. Ama, itaw, karomdagino. Unadabasu, dok na kuire. Itaw, ay budi, taba mo sumlaklambani. Ado itaw, handa pulis ki taba kara kauribudubu, siya gamta thazinra bro. Itaw, ay di taba gamta tawnindrada. Makoy da pinanaba shield suliti. Ado na itaw, ay chesang gamta thaziludre. Karay dagi, hausikan di saja tumja yadrabani. Itaw, Itaw oidi, larik lai susyam haibani na, soida na kalakani khali. Ay koidi, noigi yeng naruradi, nunga yen gugumani. Itaw, kandilo, siyasang thazilusi, ngasi last dini, nang udaba tariba. Itaw, nang hari sibo chumbro, sinja tumja yadri haiba. Imi itaw, ay ni itaw dali sabi sadana pagi yung tokidro. Atudi yamna fabawani ni itaw, pare adudi itaw, ay yung na changlaga, chagising chatoklaga, Kari jangmano habida tahanarurashi. Hoy daw. Asumna, ibohan gi marum thoibaga makhoi animang thabak ki changadaba chejang pumba thajin kirami. Laibak phabana ibohaldi thabaga do khalaklami. Adubu magi marum thoiba dudi khalaklam khide. Ha khara haukraba matung ibohasu thabak khalabanina saharda chattuna thabaga do karami. Nomagi numitni. Ngasidi mamalata do masa inung nuwaite haiduna Kaitel dagi nganta halaklami. Masanupi ibesa so fisa khona du da fisa do na leirami. Ibema ising khara puthoro. Ima khanau se krak kangle. Ibesa fisa rambadagi mamana adumna hairakpa du da. Ima ngasidi yamna ngana halaine. Kari tawrabagi ima. Hai ising hana kita puthoro ne nangbo. Amu ngangdana leine. Oi ima. Asi haiduna imungda changkirami. Tanja asida machanupa ibohalsu makuta khao ma paiduna harau halaklami. Ima, ichan laitro. Aima, karino, masidi icha yamngana halakliba sibo. Nasaga ngamdrabaro. Ima, ichan laitabro me. Laibani, imungda ising lauthokpa changkibani. Hainari ngaida ibecha makuta ising khuzai ma paiduna thoraklami. Aya, tacho, kaidawrage ngasidi yam ngan halaina, nasaga ngamdraba tacho. Isangamdaba nate, sida phamulao. Asi haiduna machanupi bu makhut paiduna magi manakta famhali. Aduga mana ngasai leirakpa phurit ama puthoraktuna machanupi di yenghalami. Do, nangini. Aya, tacho, sidi yam phajaye. Aina pamba machuduni. Asembagi phajabrane.
yam fazai aduga sine imagi se si haiduna mamagi so inafi ama piraklami masagi matawadu dalatadi ngakpuna loiri ibungo karaidagi shelna lairaklibuno nangdi thabak changbasu kuidri ima ngasidi na cha isu shel thoi yamba yandaba tulop kharadi fangjari sidagidi ima ge changa nugaina thamadabani aha kari haiba isa tolop phangle haiba makhoi babung gasidi ai khoi gi cha nupa se thabak tawduna shel thoi ne moi babu ima gasidi kopkadabana ti nokadabani ado ima hojikti aishu thabak tawrabanina ngasidagi keithel chapale piro ima nacha aigisu izatsu khara yengbiyo ko tacha ngasidi izanga hawam jasi ko chadoni tachawna ne ngaga lereklabani yenguse aima ima sidi yam chawe yengune tu aima yamna chawini sidia ibungo masi pumnamak sei nangi marup thoibagi thawjandagi ni ko nangi marupu matam pumnamakta kawgunu ko ibungo ima ai marupu punchigi kawjaroi mahak leiramdrabadi kasi jagi phipamase yorumloi ko ibungo marup haibasidi mayam ama leibani adubunya asengma marup haibasidi ama kaktani mayam maraktagi tongan tabani nangi marupna ijagi thabak changbagi matangda sel pinanaba leitadana aduk yamna wanaringai matam aduda marupkidi ai lei haidana mateng chawna pangbirakpa nangi lengdraba marupni ko ima na hariba wasibu nacha mapta bangam jatri aigi thabak asibu sel pikibrani ma karigi pidania hojiki matam asidabu nangi natawaduna kuchen chenduna nangi damakta yamna wajakhibani nang leitaba numit amada nangi nataw thoibado imagi nakta laklami thoibana ima ngasidi kaitha thokjabro lata ingkholdagi mana masing khara hekpa loireduna mangol aduda polang adu thamduna famthabeda ngairi masanupa ibohalgi marup thoibana wa hairakpa duda nofet tawna harau mahapu kausilami aima ijala idana chango se sida phamuse ima ithau leitabro natau di leite ni he angang mayam ama lairik takpa chatkhinya adu nangbu sida chumna lakpro karai chalubano ne ima sida lakpani thabaki wafam khara ithau ga tanagedana adu ima ga tanabadi yadabra kari wano ne yaidai ma sumdobani handa ithau ga yegi thabak to shel khara pijabadi khalakadabu mande adu neima shel khara pikisi haigedana laklibani wahai do tabada latadi awaba haibadu oidari ibungo nangna hairiba wase imasu yani adubune aikhoidi nomogi charasi phawba pukthana chaba phangdribani aduga yamna senphamdudi karaidagi pigani law inkhol yamna leidana machet ama yuni sulikti as ludawrida ima itawgi thabak sima tawrabadi yam nungai ga dawribani adu farema imana selpi ningai leitre harabanina aigi pikhinaba selado itawgi oina pikhasi aduga aigi dina mathang oina tawrasi nate imagi thoiba atumna haigenu nangi thabaki sela dubu karamna natawgi da pigani ima adugi damaktadi wabirino itaw no official oirabadi akhoi pumnamaki yaifaba natabrani ma ai hayema itawgi selpi bu chalugani aduga ima wafam amana hayo chana kari hainingba itawda asumna selpi ki habase khanghanbiruno hayeng kona thabaga se mai paklaga khangbaduna khangjari maraksida wafam ase khanghanbigumsi itawdi selpi raga thabak tawroi haibani selpi ki habase khangbada mahak thabak tawroi harkani ma asumna numit aduda nangi marup aduna ne hodabiba aduna ngasi isano officer oiba phanglibani ibungo nangi marup thoibabu nang pushigi kawgonuko ibohal ngasi de khangle magi marup thoibana mabu kiyagi matik nungsisai khanjai haiba asumna mama macha makhoi ahum adu harau leminarami tha khara hojinkre ibohal so maganu sinajabi nupi amaga luhonglami luhongba ikui dana ibohal gi nupi thabalai mapuroi balai tringai tanjada machan nupi ibesata imungi thabak khuding tawhalami
इमुंगी थबक तौहनबता नतना मागी मफी मरोलसु सु हाइदुना सुहल्लमी नोमगी नुमितनी इबेसा ngasidi masasu inu nungairamde chakhumdasu chak kanna thongli adubu ngasidi chak thongbagi singa dasu mai chakpa watlami maramde ngarang kanghanduna thamlamba singa do lausin hodre mana mathaba legi pakhonchana na bahonabada mahak sing lausin ri habado pungkaw kaw thokluri aduna ngasi chak thongbada singa do mai chakpa watlibani asumna ibecha masangamda ngamda chak kanna thongli mana mathaba lei chakumadom prap changli aduga ibechada aima hauji phawbo chak loidriduna karama matamda loidoriba nabungse nungtigi chak sarga thabak sali habase khangiba natro nang ibesa mai kamlambani mana sauna hairakba aduda mai kamlamba adu toklaga tapna khumlai inama loidore ngasidi singse khara kangdre dunani ibema nangi nasinse ontona so haikrida ko ontoka onsinga ha hey sakto sasalo silo asumna thabalai na nganglingai tanja sida ibohal chakhumnomda changlakpado thabalai na urami aduda thabalai makhon kado nauthasanaraga kadai nang tasogi sakto inama thiraklagi insang do nang thuna loisilao asi haiduna chak yaidi bacha fuado chekap na chaptuna thangdoktuna magi nupagi chagado thirami ibohal so magi nupigi maong mataw do khangdabanina haraw adumak leminari boiningduna makhut hamduna chak asabado phu kamduna chari ibesa mabungda nusina yengduna lei thabalaidi ibesa gi mataw do ubada mapukningda saunanglami adubu mapuroiba leibana pumnamak lotsilami tacho keke hapoge yare oge adu ngashidi tazogi dolo phangba numini numidangdi nga chasi thabalai tolo phangni tabada harauna aima moita so asiki ngasi tolo phangdoiro hoine manama ai thingni chalo kige ko asi hairamduna ibohal makhut hamduna haugatuna thokre thabalai ibohal jetkrabada machanupi ibezado onsilaktuna hai saidiba mayam se yam thuna losilo aduga aigi sakto sasathiro hoinama mirem sidi asi hairamduna thabalai chakhumdagi thokre thabalai hek thokhibaga mama su sangsilai hai kari mu hainare nanamana murum solaga thokresina songe sonjasano thabakti manam ta suningde aduga isauga sulangja sari aina sum ithaki ahanne na manabida basidane yam henjilaga dawri ma khoina mase nangbu tapna ngangun he nanamase muktaradi thorakani nya jauja ngangnabado ima migi mamangdane yam kaiko mina ningoga moga na haina kigani ima khoina mase asuk yamna suningdribasibu kaigino mi hai yari he masidi kari ngangno khangdi wani tumina lairodi kok lairodana mamana sai thalakpa do da ibesa khara nungaijade mamana manamagi misang sangkhre khanduna adubo mama lata so tawriba khudima khangdabadi nate migi mamangda khatna cheinaba tawrakani khanduna machanupi da oina cheiribani mamong nupi so nongmadi soidana wakhal tarakani khanduna numid asigi numidangni ibohal ngasigi tolo phangdakle haiduna nga achauba amasu leiraklami aduga makhoi mayam harau chakcharminarami ngasidi thabalai so mapuroiba nganna halakpa maramna chakto mahakna thonglami nungti numit khudingde machan nupi ibe chana thongbani chak toklaba matung mamaga machanga phunga da famduna maiti ami ibohal su sangsilaktuna ima se shina kari no khar sijinaro aishu handakti marup ama office ta yawshile aduna shase kharla hore ibunga hojikti imou laklabanina nangi phangnakpa seldo imou da sinarone mana silhalo imadi ahloi silagle mana mu yumpu halasi as ima mana yumpu bahairoi ima lairi faugide imana dum sinbiro hai anghawbau haitabado hainana batakpi dawbanine khangdabado khangnana batambidoba haite haidana sum lairabadi kamdawnia ai lairi faugidi phaido hayeng aina laikidaba thoklabadi kamdawnia chocho chedo chiksina imodu sino ima so jikti segi darkar oitri hayeng kona laitra kandane ima hairake ibohal so mamana sela do losilo haibe yaraktaba duda amuk hapchankri
ngahak mai tikminaramlaga thengli haiduna magi kada tumba changnakri somna thaba leidi isau kana tawri saidiki kari tawri bado khangdeba phunga sida moi mama masasi ngurung tolo phe phanglapa khudingi mama da pichhan dawge dum tawre dawn aina di ma tolo phangmaga lik amata sahauge tawbani adubu ek phangdeda siboy bu officer gi nupi ni mi officer gi nupi singdi yam nana faza ba phi phane setsai kokti gi khong phoba sanatana yom aduga ekiti kadai phitat ama phawba lebirakti mama ga masan nupi gadi tha khudingi tolo phangna pa khudingi tum leirakani ai dine khullu raga sigi nu pas som sawninge ta ko ai haisine ai siko kedore pema nangna bisunga na tonga samnare misina hinjang dubu ngorok yam sarabo moita saw wayam nang nagumsi nangi tumdo do tumina ko phungda kakhala ga tumko saidane wayam nang birakano sigi nu bisidi asi hairamduna ibohal tumina famunda kakhatuna hip thakre somda magi nupi thaba leidi magi nupana thembirakadra khanduna sausinaribani adubu thembirakpagi mahuta thawa isa sada changkiba aduna hena sauning lami adubu thaba lei upai leite mahak tumina wakhanda di khali machin nupi siga mama sonju nabi siga hek leidiba makhaine ai gining se thungloi dawribani khangni dana haying dagi thaba khawgib asi haiduna mahak su tum thakre nong hek ngan baga ibecha mangola du waite rami mama so hogotuna kari no khare tawri thabalei mahak de numitna wato lomlaba se fawba hogot bi banate yumgi mau amani haibagi na chungbi banate latana ibema nangbu sasalusilune nanama nabung hogolak labadine amuk launara patari ni nangbo waitei duna leiramba macha nupi do onselekduna hairakpani mama latana ibecha isau sauna khumlai loisilage asi haiduna fet lauduna ibecha nurasa phudo paiduna yena khalom ta chatri lata macha nupi de yengduna ihe karam thokadoina masiangang sibo tanja sida thabalai masamana ifafa hakam wawa chanduna mangolom da thorai as matham se think kramali ne tawise ekhoi mungi missing sibo loisira jalo ho ibema nangbo ta bro ibema hai sira brand he ibesana inama kari wangang sangang no dubo inama bo phasaba wangang sangang sibo ngangba haibaga haibidra bro kari haiba no zikidubo ha kari haiba no inama wangang badane khara yenglaga wangang biyo he angang nangi se ibu usitri bro ha kaino de inama nongalakpaga me khudingi sek tawgi tawbinu da asi hairam laga ibesa imungda sauna sanki thaba leidi masan nupi ibesa na magi mathakta wangang lamba da sauna yengdru lehawi magi nupa ibo halna tumhogolakpada thaba lei mangol aduda makhong yan thaduna masamana ipha pharaga phamlamba da ibo halna kedore nupia nasana using to kidi haidedna adamu phamliduna angana chagi sing thonglibse khara mating pawlu chu yadro thabalei ipa pakhatna moita so ai sanglage asi haranduna thabalei ipa pakhana imung chankhe thabalei magi nupagi mamangdari yamna phaba saribani aduna magi nupa ubada pakhalibani masan nupina sak thongliba do losinminnabagi mahun chakhum maduda famduna leirami matawadu da ibesa de yamna sauning lami inama morosem tame pirakera kaino sak thongi banang na metaduna aingonda moromelo hairisiba nate nangise miu sitriba gaidura ha inama adugi nate ai sak se thirake tawbani hari hojitagi hogna ado yamna talabadi hayeng wai mau oiradi kamdawnia nangnana ba loina hona ga dawbani thabalegi wahai sida ibesa saugalai inama morose mukta me piyo habese kayam kairage nattana taliba ahawbana chaningiba thabakna suningdriba ibema nang sele sabina habese kawra bro ha lai sabina bu aduk yamna silgalisibo home tamhelage se pirose asi haiduna thabalai moroga do metli adubu thabalai phattalo singama tawrai
Sire, as, ayama sire. Ibesa pakatna. Inama, kadawrage. Hai, paragano. Nang nathogali bana trose. Ibohal so thabak satnaba maphimarol sinduna chakchana na basang lakpani. Adupo, magi nupiga, macha nupiga na chakhumda ngangnaribadu taraduna. Kari daure. Ibohangi khojal tabada thabalai hanadagi hena kapsilai. Moida jo, aidi somnatagi ibemada morokse mam ta mepiu na hairubani. Aidi ngari maruruga ledana. Aduga mana mau oiraga ngamna na batao adu ada na ngangini. Aisu mana batanda na morok ta melure. Adudagi ngari marudo khutta thinkre. Yarisi kuto hamdo aduga hidaka puracho. Ibesadi manamangki simjin sajin ba wa adu da songning lami aduga mabung da su singduk na bohonari. Tacho inamana tawrise ai khara waro thabak khudimak aina loina tawraga inamagi wangangdana mana loina tawbagi mawung da tawbuse ai khara yare toro taso loina khang asi haramduna ibohal chak phawa chada khai thabak chatkirami mabung na chak sada khai thabak chatkiba adu da ibecha nungairamde Habalaina. Noita so chak sada na chakhrabra. Hoinama. Ibima nang se tok na phate da ko. Nabung do nung tigi chak charga chatli habse nang khangi bane ba. Atok yam na phatre sibu kari gi no me. Mine thabak chalan dai du da na chin yam na kale nang. Haroi dori ba masani nang. Na yum ban ge ga ku pan khro. Wai sang na amta leisa hoge. Asi haran du na thabalai fet lau du na chatki. Nungthingi matamni ibesa fisa kon aduda fisa duna leirami thabalai do prap tholaktuna fisa duna leiriba ibecha da ibema nang dukan fauda chatlaga nanamagi ko hamta leirucho selsi da leire prap salo asi haiduna thabalai mamai leithoktuna imung jangki ge tawi ibesa su fisa na sana inama ai sigi fise phangdore si phangbaga chatlurage Mamai laiduna khong thang ba huram laba thabalai do ibesa gi wahi du da sagalai nangi fi do ko na halaga sabiya bani kayam kui dori ge ai na hojik saninga ga hore sakke di kaino chalo yam thunamta kari no inama gi wasibo tawri bai thau se hundok laga inama gi kwa du ni hena lubra yam saninga ga na inama kok chatlaga leiru so yadro angang nang yam na khumning bra ha angang a moire dinya ahal sing na haiba ya do ba angang na iri di khat adana inama Minguna thauda bagi thabak se toksida chaninga ga hek inama lerega charuro aidi songam hengam laroi masinga si agi khuta soila sirani sa nang chat ke haibra chatloi haibra ha asam na makhoi ani khanare ngai tanja sida manem la ta do thonga lom dagi changnai aduga mamauga masaga na launari badu taraduna prap singsilai hai kaidonari amwa thabalaina ima ai khoi be mase machinam kali laisabi mana Ada adu yam khumi hayeng wai mayunga pan khabadine yum du dai khoi mayam se yolo dori bani mase inama adu maina kadi haino chinkali di inama ne yum balaga chanadri inama nang ne hengang chinkan be nang asi agi khuta sirage ro nang ha mi usita banang ahal lamana ngang labadi tumina layudana adu dinate nachin yap kale nang yare to laikai na taragane khana boy ne khan khragani imai kai jai ko yeng Yum thang na bana khoning kang dani nari basi noibu ikai bu gamata khangdre baro haiwani thabalai manem na ngang dibado tumina leibagi mahuta machindo yaw hekta khumlai hera imasu mathong maram khangdana hojata laga na sanu pigi misanga sangpira kanu haima ibema ima bu kana gi michang khige yare ima aisu loina khangba jani asi haram duna thabalai phet lauduna changkri Wathokpanida aigi mausia Numidangi matamni ngasidi ibohal khara thengna halai thabalai so mapuroi babu ngaiduna leirami Auji phabo dumdribadi kedawra Kaino moita so ngaidini ado moita so kaiginu ngasidi yam thengina aikhogi sarda atopa mafamda transfer sakidawraba adugi mayam punna chak samina khrasi harakpaduda aishu yaudradi nungai roidana yauraba ado Ima hoidi chak chakraba natro Oh chakre Saidagi ma bu halakpa wana ngai riba ibuna kitang bidida atuga mama bu na hangeba Yar si tolo thingli tumur silo Karigi tumbano ngasidi wa chap chabi mangang nasi
Ibohal thabak wana halakpaga magi nupi ne solang silakpaga sauningna magi nupida khon khara kalapna yare daningde asi hairamduna mafi marol hongdaba makai tumkhri somda magi nupi thabalaidi magi nupana magi wata dana tumkiba duda sauningbana famli machindasu murum murum soli waha mata sega maga tana biyaroi dawani mama sina kari lewa bu dosinkrabano khangde aigi waga amata tadiba ai yam sauningida ai mathangi numitni ibohalna makeup thorakpada magi nupina cha puduna changai moita chaw hagot piro matam se thengli nihak leradi thabak sakpagi matam amu yoraklani khangde handakti quarter ama haineraga leirashiran yumdagi hangaranda chapase farak tadori aima asengmakira orendi sargi manata changlaga amta hainada yadre handakti thabakse yam chilakani bot maya yoropasida Panadum pare adadi se hagot piro ai chak loirabani kharangana thabak chatloba aduga quarter gida hek yobaga haina biro atai dai thabak tawkhradi amu kaukthokini ba manama kaigino nangna aina quarter da leba sukyamna pamlibasina migi nupidi magi nupana quarter da leini habida yamna sawe hene aduga nangna yam thuna lehaning dibasibu nate nangbu aina taba tupun pa leirabrame ho karino ngangni ba choro mayam dubo nate moita chawna quarter da leini haisibu ai yawroidraba nangni karige kaino nangna quarter da leikhraga aibuna yumsida mo mayamna ukai takpadawna takpaduro nangna pamlibasibo ha manama yengoi aikhogi mase macha akhogi khanbada yamna wajarabani aduga agency mabung aigi ningba thungna ba honabada tumba mache chaba mache tawduna laklebani aina ngasi thabak tawduna officer ama oribache makhoi ni ga mapanani ima gai changana hona biramdrabadi ai shigi biba masida yobu ngamloiko thabalai magi nupa na nganglibado tasanbaki mahuta magi nupa da henjinba wa kyani mana tamliba moita cho ai suloina khangi ima se aidi aibu hepo pibi mani khalibani ijan sumangai aigi hepo minaba irem khaki nauni na khalibani moina di aise ijani iseni khanba ngamde moita saunadi yumda leitabagi khangdabagi wan imanas moita cho hicha thokibaga yumgi thabak punamak aina loina tawhal aduga moina tumtumna le ngarang da su aina ibemada ai khu thadokpa yadre dukan amuta satpiru chu hairubabu ma hoyadi ngamna bu hotnaw chatnaroi adu ada yam ngang adugi aina ibecha da adu mai ngang no angama mateng pangna se hairubabu imana ingonda ngangsilai ni ne ima gai changana adu mai ne tawbrane aina haise yam thajabi da bro ngarang tagi wasu nati nungti gini moina ge soiba thira ngang libas ai yumsida ne sunglai he leksani dabani ko ai farse to ai khara thuna ta anaba hainaruki chakto lishilo ai loshilage thabalai maithona kapsinarabasu thamoidadi haraubogi panthei leiramde thabalai thokraba matung ngahak leiraga machanupi ibesado mabungi manakta changai ibohalsu thabak chatnanaba mafiloshin duna leirami tachau thabak chatorabo ngisidi yam ngale thabak chin hobra tachau ibohal magi thokpa masam hatuna machanupi di yengdana aduma khumlai hoi handakti tachau thabak yamna chili bod maya oibagi hangarana chepasisu matam khara di farak tarni adurunga sinongni sida quarter ama lawraga matam khara di leirishira dana khalibani ado namu kari heninge tachau silki tapiona haige tawbani lang lawbagi sel leitraba phiya roibado piba chalubani sel piradi langsu lawra agena ada ine thoibido hayeng kaithel chaluraga pirak lagena hairakpa adugine selbu kyano ne lupali singani khatanida ibohal magi bag adu lawthorai aduga ihe aingona di suramdre nanamadagi lawro asi haramduna kaadudagi ibohal thokirami ibecha mabungna thokibaduda yengduna tapna solhawi aibu inamada haisirani hairuraga harau harau piraklabadi pai magi haunabi nangaklabadi as thokna tanawrida he kari hurange na lumlibana mingi kasida mana tungdagi khanglaw lawrapadu da ibecha khangpre khangna ima kaino inama adugana khanglaw lawkhalak libudubo he lesabi sitabi na yusupan ba khangdre haujitagi na khuda sa du gyamna sangi dupo
hayeng wai migi yumda chanaroi ne he inama aina kari akai bataukrage inama na aduk yamna fazadaba wa ngang lebadabo aduga inama huran ba habase nongmata aigi wakhal sida khaludi hoi ai khoi lairari charana majarabasu migi mapot maral nongmata huran ge khanba leiti hare hare otong na so haide ko wa ngang bagadi hai kre mama sonju na bisina takpi tambere banina inama gi wada yamna henmale aina kariya kai batau khrabage ibohal chakhum da chakcharaga leramani moigi kata machanga magi nupi thabaleiga khon kan khanarakpa aduda hukki haina thangaluraba chak chakhom ado pukham aduda ising haijinduna makhut sengboi sengda boy thorakli aduga yam sauna karino ne tawrise numit khudingi amma natraga amada hekta khana chaina ba tawribasibo laikai na taraga aikoi gi mungse usit kidro ahalaman pa na badona noigi gushek ta tawni se karigi no habene moita cho ibisa na ka sida changaktuna aigi sana huran ge tawramli bani ayum sida moigi lemina bangam loi ai pam na jakrani hari basidi inama gi wado kare hemale ai adugu mo wakhaldo no mata khankidi ibisa nga sidi aduki mating mathwai nungai tri mana asukthi na mabu nganglaba sida ngahan makhaidi ka hena khanjiludabani adubu nga sidi mahak ta sengna thamoi sokre wangang ba phawo thoktre khonje nikna mabungda yengduna tacho inamagi wase tomina taduna adum leige tawri prahayo hayo tacho inamana ngang ne sagiba mayam se tomina sum taduna kyam kuina leiki dori bado taso so inamagi khudomi matonda leirabro ibeja kupak na thai nongzariba machangi tangang naba khazai aduda sapu kana kubak aduna thajinki mamasu thabak sa thoklubani imungda khon kana wangang naba taduna prap imungno changakpani adubu machanupana masanupi ki khazaida khopak na thakiba aduda prap sangsilaktuna machanupa ibohalbu inthotuna ibunga kayo nang si tawram libase ha no mata nasanupi da khopak set thabadi lairidana minna kana fawu yengkida banangna ngasi karigino asok sathina nasanupi ki khazaida khopak na tharam libase ha thabalai makhon kontharaga ima nasanupi na aigi kasid jangaktuna sana khudop huralam libani ne mamogi wahayero tabadalata ngakna machanupi di yengi ibema kaino nanamana hariba wase ha karino aina ngasi tariba wase ha naning thungdaba nangi kari leirabage hayo khomo asi haiduna lata machanupi gi managanda phuboi lakpoi tawi thabalaiti kalakpeli haibagum wa makha taraki laisabinabu asugam makhut masa sangi sibu kari laisabino huran ba haibase yumdagi loina tamnabani yumdagi hendoraktuna migi mayum yoroktoribani migi mayum yoroktingaida aikhoina hana wara hawdrabadine somsam henjilakani mayum ba da so chanararoine mamogi akanba wahai aduna lata pendaba sauningba kaya aduna masanupi do onsinduna hena phuzeli aina noibu napa yaudana asuk wana hodaduna noibu karida soikidagi khanduna iyada sagadaba phauba noigi khakna noibu na buthala lakpasida kari pendaba laibagino nangna nanamagi potla khoruri basibo nangda secret ne hai yumsida huran bi laibi yaroi secret ne nangda secret asi haiduna machabu dam phuri masanupi ibisasu kapla duna mamada asingba wado hari ima ayuran binati tachauda langnangno naban sukita piyo ai bachanglubane ada tachauda ina madagi law haibagi ina bachaga pagairamane aina magi sana khudo bahai se khangdi ima ai ma pui kano ima ai khangdi thabalaina hare taya dai khrabano ni se moita cho ayum sida moi ge lemina ma sunga mengam lora lao ibani karai dono ma sakhraseba karino pamina sum lai bisibo huran bina sanu pisiga sum lai minaraga loina huran la se habra se lao haibane ibo halso magi no pina makhut paidra chingliba ado wa mata ngangdana matungina rami ibecha mabungi matau ubada mabungi makhung konduna mabumbu khamjarei tajo lanjat kino ai lanjare tajo laitrabadi ima gaiga dikanani simbigani tajo ai lanjare inama lanjat kino ai lanjare ima ai koi tajo se ai koi muta doctor ne chakri ima tajo se muta khamo
Ima ta sau sem ta kha mu ima. Ibohal wa machet amata ngangde. Thabalai so aina ngamme haibagi matagum Kanada hanna yengamdana chatli. Get hek yaubaga Ibohal wa nganglai. Shiuradi nangina ning thunglamani. Thabalai harauna sida tananaba aina ngasaidagi oidaba wa kya haijenaribani. Haujikti aikhoisu ining tamle nungai sidagi hena nungai ba leitre. Asi haiduna Thabalai no e. Ibohal get ado hangto e. Aduga fare ngasidagi nangi apambudo naning tawjaro. Asi haiduna magi nupi Thabalai bu get ki wangmada laktana inthoki. Aduga manungdagi chetna lonsilami. Aduga mama amadi machangi manakta changlaktuna mamagi makhong konduna kaptuna mabu ngakpiyo mahak lankre haina haijarami. Ima tacha lankre tacha bo mungta ngakpiyo ima. Ichan nang tacha bu waro bro. Tacha ay waro di. Ibunga imaw di. Ima amuk hana mabu panbiraklana. Madi yung koy kadabi maw natin. Mou Yumgaibi ni madi. Ima Akhoi namado yum sida amuk hana changalagumse. Yijin ipa ima icha akhoi gi nusi maribu thadake khaliba madi Mou Yumgaibi ni ima. Asamna mama macha makhoi hana gumna nusi janana harau lemina khibadagi Thabalai de mapamda handuna halakpi haiba mingthol fangduna leikhirami.